Siemano, cześć, witam. Chciałbym Was gorąco zaprosić na Free Sound Festival, czyli koncert Równonocy, który odbędzie się 14 września na warszawskim Bemowie. Wstęp za Friko, będę tam ja, będą tam goście, którzy wystąpili na jakże zacnym projekcie Donatana. Podobno mamy dostać jakieś płyty, zagramy kilka numerów, także wpadajcie, będzie ogień. Salut!